Mae trafod bwyd a diod yn gyfle da i sgwrsio, felly ar ddechrau'r uned hon, da ni'n mynd i adolygu cwestiynau defnyddiol, sef hoffe ti? Would you like? Pan da ni'n siarad efo un person, da ni'n ei adnabod yn dda. A hoffe chi? Would you like? Pan da ni'n siarad efo un person yn ffurfiol. Dewch i ni edrych ar enghreifftiau. Hoffe ti ddiod o ddŵr? Hoffe chi fwyta afal? Hoffe ti banana? Yr ateb i'r cwestiynau hyn ydy hoffwn. Cofiwch fod angen treigliad meddal ar ôl ti neu chi. Dyma enghraifft arall i chi. Hoffe ti ddau afal heddiw? Hoffwn. Pan da ni'n gofyn i grŵp o bobl, y cwestiwn ydy: Hoffe chi gacen? Yr ateb rŵan ydy hoffen. Hoffech chi ffrwythau? Hoffen. Da ni'n gofyn llawer o gwestiynau yn ystod y dydd. Felly, nesaf, da ni'n mynd i edrych ar batrwm sy'n golygu would you yn Saesneg. Fase ti. Dyma'r patrwm da ni'n gofyn i un person yn anffurfiol. Gadewch i ni edrych ar enghreifftiau. Fase ti'n hoffi coginio heddiw? Fase ti isio oren? Yr ateb cywir i gwestiwn sy'n dechrau efo fase ti ydy baswn. Sef yes, I would. Neu na faswn. Sef no, I would not. Be os da chi'n siarad efo grŵp o bobl? Dyma'r patrwm i chi. Fase chi. Gadewch i ni edrych ar sut i ddefnyddio'r geiriau yma mewn cwestiynau. Fase chi'n hoffi ffrwythau? Fase chi isio fy helpu i? Yr ateb cywir i gwestiwn sy'n dechrau efo fase chi ydy basen. Sef yes, we would. Neu na fasen. Sef no, we would not. Meddyliwch pa gwestiynau eraill medrwch chi ei gofyn i'r bobl yn eich gofal, ac ymarferwch efo nhw.